Pilih mana? Pilih mana? Suara fals atau suara tagepe? Beda, eh. Suara fals itu ngana mo manyanyi, nda maso di nada. Suara tagepe itu laki-laki. Emang bisa masuk di suara itu juga? Ih, kalau fals, ngana manyanyi, nda mo maso di nada. Tapi kalau suara tagepe, ngana maso di nada, tapi ngana pe suara besae. Ah, tagepe itu sama dengan tu parampuang dang. Apa? Miss Jengkelin. Nikta Gina. Jengkelin. Ah, iyo, dia. Anggaplah ngana pe suara sama Nikta Gina. Tapi dia bukan penyanyi, men. Bukan. Ngana dengar bae-bae. Ini pilih, ngana pe suara fals. Fals itu kalau ngana manyanyi, nda maso di nada. Atau ngana pe suara tagepe. Torang kan suara manly lah. Bagus kayaknya itu, men. Nggak ada yang bagus. Ya, makanya pilih. Memang, depe pilihan sih itu. Oh, iya. Ngana pilih mana? Kita mulai dari Vijay. Ai, fals. Gue fals. Fals atau suara tagepe? Gue fals. Kenapa? Karena kenapa? Yang penting gua fals. Tapi intonasinya masih enak di, kalau fals itu emang udah berantakan banget ya? Iya, kalau fals itu kalau, iya, ngana bisa menyanyi. Ngana nda bisa menyanyi pokoknya. Ngana tuli nada. Iya, ngana intelijensi nada rendah lah. Iyo, jadi ngana main di G, ngana main di Z. Indonesia tanah air. Tapi setidaknya suara gue tuh nggak kejepit kayak gitu. Oke, gue lebih fals, gue lebih fals, lebih oke kayaknya, lebih enak didengar daripada ngemanyinya. Gue fals gue. Vini. Suara fals. Oh. Karena pemain Bryan Adams, gila nda ngoni. Bryan Adams tomohon. Gitu, oke, ya, karena kita, ya sudah, kalau kita suara fals, nda usah mau nyanyi-menyanyi, no, seumur hidup. Mar kalau suara tagepe, ngana pasti akan mau bacerita seumur hidup. Kayak gimana ceritanya? Kasih tahu, Vini. Kayak gimana cerita orang tagepe? Jadi lebih baik kita suara fals daripada suara tagepe. Orang tagepe itu ngana laki-laki, mar ngana pe. Ah, bayangkan Beckham. Beckham itu gaga, ngana bayangkan depe suara bagus, tapi kalau dia bacerita bisa sekali, nda harus tagepe. Iya. Iya, iya. Kan bisa. Tapi dia kalau manyanyi, terus, bro, British dia beda, pronounce-nya emang kayak gitu. Nda, depe suara le ba tagepe, ba takecil begitu. Ada beda antara pronounce deng tone. Kan ada perempuan suara goros, toh. Ini laki-laki suara tagepe kecil. Vici. Kalau kita lebih baik, kalau kita lebih baik fals. Kalau menurut kita, daripada suara tagepe. Karena ngoni tiga fals samua, karena kita pernah satu gym dengan tu bapak, depe badan span sekali. Memang bagus sekali depe badan itu. Mar suara tagepe. Kong satu kali, dia angka ba pull up dang. Kak, tunggu, pause itu. So ba gangguan. Kong dia ba angka ba berbeban dang. Pas dia angka beban, kong putus tu beban. Ih, tatoki. Dia so badiam. Kong kita batanya pa tu bapak. Dia itu nda pernah bacerita di tampa gym itu. Mana paling manly sekali. Kita bilang begini, "Doh, memang sangar ni bapak, ta suka sekali sama dengan dia." Itu yang ta pe pikiran. Sebentar, karena kayaknya kayak so ta ngomong. Diam, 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 diam. Diam, diam, op, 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 op. Kita balik ke topik. Diam, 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 diam. Oke, oke. Depe badan, teman. Awalnya juga begitu, awal-awal. Awalnya begitu. Semua orang berhomo di fitness juga awal begitu. Itu bagus. Lanjut, lanjut. Bang Saters, dengar dulu Bang Saters. Itu memang kalau mo bajim dang depe cita-cita apa? Supaya badan bagus. Itu om pe badan itu so bagus. Kita bilang, kita suka sama dengan itu om itu. Dalam hati lu, men. Iya, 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 iya. Tapi itu. Nanti ngana lia nga pe rekaman, nga pe ekspresi muka, deng nga pe intonasi nada. Terus, terus. Saya closing dulu. Normal, normal. Terus. Kong sudah, dia itu nda pernah bercerita dan kita nda pernah dengar dia bercerita. Satu kali dia angka tu beban, kong dia, ya, ta suka depe badan karena bagus depe badan. Kong dia angka, kong putus. Eh, dia cuma badiam, kong dia bajalang. Kong kita bagini. "Saki, Pak?" Kong dia jawab, "Iya." Mar dang, saki skali kwa depe suara. Dan mulai dari situ kita bilang, "Tanya no, saki no, dia dapat tarik kan." Tanya saki, Pak. Aduh. Ya, action. Dia kan paling action sekali, toh. Homo lagi, homo, karena care lagi. Banyak dapat tumbuh di muka, kan. Tahu-tahu udah jatuh, ngana tanya saki, Om. Memang. Kalau kita jadi tu om, napa ngapa ngana, napa ngana? Oh, bukan begitu. Paling kalau nggak jadi tu om begini, "Napa ngana, napa ngana?" Lagi pedang depe suara. Tapi memang tagepe sekali kalau dia pe suara. Ini kopi ini. Mar le kwa. Jangan biking statement bagitu dong, mo kira Vici ini homo. Nyanda, nyanda, nyanda. Bukang. Oke. Hanya dia mo bela. Sudah, so abis. So abis, so abis, so abis. So abis. Oke. Ini topik dan hipotesa, bukan berarti terjadi pa torang. Cuma pertanyaan topik. Torang kan so kaweng samua. Andainya torang misalnya ya, misalnya selingkuh. Ya, misalnya torang bugel. Kong misalnya di torang baku-baku chat deng tong pe hugel, baku-baku kirim foto, baku-baku mesra. Kong torang pe bini dapa lia, dapa tau itu chat itu, dapa tau torang bahugel. Apa torang pe alasan atau tong, apa ngana mo bilang sehingga ngana lolos dari yang so kegap itu dang? Apakah ngana mo, nga pe penjelasan bagimana pa nga pe bini? Nga dapa tau ni bahugel ini. Kegap, dapa gap. Ini topik bukan torang. Ini bukan torang. Ini bukan torang, ya. Topik. Ini, makanya ini topik dan hipotetikal. Maksudnya, iya, iya, berandai-andai lah. Sama deng tu podcast tu hari tu. Nah, betul. Seandainya torang bahugel, baku-baku chatting, baku-baku itu mesra, kong dapa tau, bini dapa tau ini. Bini dapa tau. Apa, bagimana torang? Silau, silau. Apa, tiba-tiba ni topiknya silau, silau. Tiba-tiba topiknya silau, tiba-tiba topiknya silau. Oh, kita dulu. Kita dulu. Oke, biar Vini yang nunjuk lah. Oh, iya, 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 iya. Iyo, iya. Melki, Melki, Cit. Ya sudah lah, ya sudah ya, bage. Melki lah, sikat. Oke. Apa? Kita akan bilang bahwa itu kita urus kerja. Wih, so ini so neto-neto ini di. Iyo, nda apa-apa. Iyo, so yang, berarti so beb, so mesra. Iyo, chat mesra. Itu dalam untuk konteks kerja ada ta pe dealer yang harus kita juga, apa, ta pe partner bisnis yang harus kita dekati dengan cara begitu. Ini kan how you respond, toh? Iya, iya, biar iya, dapat tahu. Kita akan jawab begitu. Ini bagian ta pe kerja, kan ta pe kerja juga berurusan dengan orang lain, nggak bisa dibatasi dan segala macam. No, ini sih cuma kerja. Gitu kita. Dan itu menurut ngana, dan ngana pe jawaban itu menurut ngana, nga pe maitua akan bilang, "Oke. Oke, Vidi, itu bagus sekali jawabannya." Ini kan topik, ini kan topik. Iya, ini kan topik, ini kan topik. Ah, kalau Vici? Oke. Kita sama dengan Melki Cit, jadi ada depe, ada depe. Nah, nda, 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 nda. Jadi, tunggu, Kak. Jadi kita akan bilang begini, torang pe kehidupan sebagai seorang sales, torang pe kehidupan sebagai seorang marketing. Jadi torang akan merangkul banyak orang untuk mendapatkan dorang pe attraction pa torang, ketertarikan pa torang. Nah, salah satunya supaya torang pe produk laku ya harus bertindak begitu. Tapi nyanda, ini bukan suatu masalah. Cuma ngana. Cuma ngana. Kita. Tapi dalam hari itu memang, tapi memang dalam hari itu memang ada bahas selingkuh. Cuma torang pe alasan, toh. Dalam hal itu memang torang memang selingkuh. Torang selingkuh. Cuma tong pe alasan bagaimana? Oh, iya, iya. Mangarti dulu, eh, mangarti dulu nih keadaannya. Iya, topiknya, iya, iya. Torang memang betul-betul da selingkuh ini misalnya nih. Memang betul-betul da selingkuh. Cuma kegap. Pegang kapala, kegap, dapa tahu. Jawaban. Kegap, dapa tahu. Atau ya sudahlah, nda usah chat. Ya sudahlah, baku dapa di mall lah. Udah. Baku dapa di mall, ngana baku gandeng tangan deng tu cewek itu. Baku dapa deng pemaitua. Tek. Apa ngana pe first escape? Aduh, kita apa nih? Vici. Masih Vici. Vici. Nah, tapikir kita itu loh. So, kalau so, maksudnya kalau so dapa gap begitu, ngomong alasan teman, so nyanda bisa itu. Ya, pasti sudah, bisa. Apa alasan lain apa, dang? Apa, dang? Berbusa kah? Tiba-tiba lo berbusa mulut lo di depan dia atau gimana? Atau tiba-tiba ngana gila atau siapa? Jadi bencong, jadi homo. Aduh, ini kan, ini berandai-andai torang. Jangan melimitasi tong pe kreativitas. Coba. Kamu bisa. Kalau sementara bajalan deng tu cewek. Kong dapa riki. Ini siapa? Cuma begitu dong kita. Abis itu kejang-kejang gitu. Karena kita pas, memang pasti jadi heboh itu, Mantos itu jadi heboh itu, tu mall itu jadi heboh. Memang so nda bisa, semua tabadiam dan pasti kita akan melepas itu, kong kita pasti akan mo dusu tu ta pe istri, no? Oh, itu yang mo beking berarti. Iyo, itu yang ta mo beking, no? Mar kalau mo bilang, "Oh, nyanda ini," itu bullshit sekali kalau ngana sementara bajalang pegang tangan kong. Kong setelah ngana dusu ngana pe maitua, ngana dapa, apa yang ngana mo bilang pa ngana pe maitua? Minta maaf, no. Itu paling dia mo tanya. Oke, kira nda sebagai seorang sales ulang tuh ini, nda. Oh, nyanda, nyanda. Sebagai seorang sales, kita nyanda, nyanda. Jadi, nda mungkin itu pake, nda bisa. Sudah, no, so. Ngana dusu, ngana dusu. Astagfirullahaladzim. Dusu, jadi ngana dusu kong. Mungkin dia ini sales skincare, jadi jalan-jalan harus pegang tangan. Pegang tangan biar bisa merasakan. Tangannya udah habis. Kalau ngana pe Jai bagaimana? Kalau gue udah ke gap gitu, tetap pasti berkelit dulu, men. Lu nggak, iyo, cara kelitnya apa? Dengan cara, ya gue ngomong, "Oh, ini temen gue." Dan yang pastinya, pastinya yang lu selingkuhin atau yang lu jadiin partner in crime lu itu, pasti dia udah tahu status lu tuh apa. Jadi, pada saat ke gap, ini gue taunya juga dari teman-teman gue nih. Pada saat lo ke gap, pada saat lo ke gap, pasti dia otomatis, secara otomatis dia bakal merespon apa yang kita respon. Itu. Terus dia kan play along lah. Dia kan play along gitu ya. Iya, pasti pada, "Ini siapa?" "Oh, ini temen gue." Terus gue lagi jalan bareng, rencananya gue ada project kecil-kecilan. Emang gue Jadi, ngana pe jawaban adalah itu tamang. Kalau kita kan adalah rekan bisnis. Ya, kalau Vici adalah Vici langsung mengaku. Langsung mengaku. Oh, langsung mengaku. Oh, ya sudah, mengaku. Kita akan mengelak, kita akan mengelak dengan rekan bisnis. Kalau Vijay akan mengelak dengan teman. Quote unquote itu adalah tamang. Vini. Ini dia pe Bambang. Kalau itu yang kita tahu, yang kita pernah dengar juga, kita juga nggak tahu. Ya kan? Iyo, no, ini kan torang kan bacerita. Ini kan topik dan hipotesa kan? Iya. Bukan torang. Kesimpulan awal. Kalau ngana selingkuh, kalau ngana selingkuh, ini kata orang bijak itu, kalau ngana selingkuh dan ketahuan, jang pernah mengaku. Salah, salah sekali. Jangan pernah ngana mengaku. Karena kalau ngana mengaku, mo sampe kapan pun itu mo ada terus pa dong pe hati deng dong pe pikiran. Ngana mo bertobat sampe di mana, itu akan mo ada terus. Tapi kalau ngana badusta, bisa saja, ya sudah. Bisa saja dorang, iya, karena bisa saja perempuan lebih suka dapa badusta akang daripada ngana mengaku. Karena dorang lebih suka pake talinga. Iyo, jadi akan lebih bijak menurut kita untuk mengelak. Kita akan pakai cara mengelaknya apa? Kita sama deng Vijay pe cara. Ini ta pe tamang, lesbi dia. Gila, sto masa kita mo gelen dia. Lesbi ini. Ta bilang lesbi itu, ta pangge pa dia. Santi, Santi, Santi. Masa dia maitua tu dotong dua bahugel? Ini lu suka sekali perempuan di satu ini. Nah, gitu. Kong kiapa ngana pegang depe tangan, dang? Skincare. Ya, kan baku kasana. Mo jo tong mo pi makang laju, laju. Hela. Kita hela depe tangan, tong mo pi makang. Gila sto. Masa bahugel deng lesbi? Iya. Mana? Nya ada martabat sto. Nya ada martabat sto. Masa dia lebih mau tabe telor. Co, tanya pa Santi. Santi, ngana suka perempuan atau laki-laki? Perempuan lah. Ngana lah. Gitu. Sama deng Vijay bilang, dia akan mengikuti torang pe respon. Yoi. Jadi kalau kita, jangan pernah mengaku. Benar. Vici mo rubah nak jawaban. Vici mo rubah nak jawaban. Mengaku itu salah sekali. Salah sekali mengaku. Vici nak mo rubah jawaban. Nyanda kata. Nyanda.